Республика Ингушетия на протяжении долгих десятилетий славится своими выдающимися спортсменами, среди которых громкие имена: Ваха Евлоев, Исмаил Арсамаков, Рахим Чахкиев, Назир Манкиев, Мовсар Евлоев, Ваха Евлоев, Муса Евлоев, Ахмед Котиев и многие-многие другие. Ну а знают ли о них наша подрастающая молодёжь, узнаем в специальной рубрике «Опрос» вместе с Ансаром Дудурговым. Смотрим, не переключаемся. ГӀалгӀай спортсменаш бовзий? Нет, вообще никого не знаю. Мовсар Евлоев вовзий? Мовсар Евлоев. Хьона малав? Мовсар Евлоев малав? Боксёр. Муса Евлоев? Цун воша ва. Цун воша ва. Ви олимпийский чемпион ва со. Каких футболистов ингушских знаете? Оздоев Магомед. Оздоев Магомед. Мухаммад Салах. Рахим Чахкиев малав? Вовзац. Малав? Дзюдоист, видите? Хамурзиев Рахим вовз. Хамурзиев, боксёр. Хасан Халмурзаев. Вот этого я не знаю. Магомед Оздоев. Магомед Оздоев. Хазам хазав сона из. Бегун ва из. Магомед Оздоев, бегун. Мала вид спорта хоза хет хьона? Да, футбол. Футбол. А футболе мала спортсменаш ба вай гӀалгӀай? Дер Магомед Оздоев ва первый хьалваьнна вола спортсмен, ну, хьалха хинна хӀама бий. Магомед Оздоев, Зелимхан Бакаев, Салтмурат Бакаев, вот, Парагульгов в Казахстане. Рахим Чахкиев. Борец. Вай гӀалгӀай шахьаре хоза моттигаш дӀахьокхаш хул сага фу оал вай эрсий меттала? Эрсий меттала, я. Ну, гид, гид оал цох. Рахим Чахкиев малав? Боец ва. Бывший боксёр. Видимо, гид. Хоза моттигаш, да. Хоза моттигаш. А чем ты увлекаешься? Футбол. А футбол масса саг ловз хьона? Вроде человек 15, что ли. Оздоев Магомед играл в этом, в «Спартаке». В «Спартаке» он никогда не играл, он играл за «Зенит». Сейчас он играет за «Реал Мадрид». Да? Да. Ты знал? Я тоже не знал. Эггара чӀоагӀа вай бовзаш болча спортсменашта юкъера кхо-кхаь сага цӀи яккха. Эггара чӀоагӀа бараш яхе: Муса Евлоев, Халмурзаев Хасан, Мовсар Евлоев. Евлоев Мовсара тренер малав хьона? Гвардиола. Вал цхьа тренер вовзаш? Гвардиола. Знаю армрестлеров, Адам Баркинхоев, Ибрагим Сагов, Мовсар Евлоев, тренера не знаю. Тимурзиев Ибрагим, по армрестлингу тренер. Халмурзаеваш вежарий бовз, Чахкиев Рахим вовз, Могушков Муса вовз, Картоев, Калоев вар из, да, Федор, греко-римский борьба. А сам ты чем занимаешься? Хьай фу деш ва? Боксёр ва со. Боксёр ва. Мала боксёраш бовз? Сона гӀалгӀа хила безаш обязательно. ГӀалгӀай. ГӀалгӀай са бовз боксёраш. Футболе Оздоев Мухьмади, Бакаев Зелимхани. Ага. А мала спортсмена тренераш бовзий? Иштта дукха футбол хьежаш со, цхьан хана Оздоева тренер Андреа Пирло волга ховр сона. Мовсар Евлоева тренер малав хьона? Да, Аллахьа хац, хац. Увлекаться деш вац царех. Хасана тренер Оздоев Юнус ва мо. Мусаева тренераш. Тренеров я мало знаю. Мишта? Сона вац, Карло Анчелотти. Ангушт команда хезай? А? Ангушт команда хезай? Ангушский. Ангушт, Ангушт. Вай футбольни команде боккха гӀалгӀай бий, цар тренераш бовзий? ХӀанз вай гӀалгӀай ловш бола команде спортсмен тренераш бовз дер. Бовз? Я лично бе бовз. Бовз. Ну, Симаков ва цар «Зените» хӀанз, Бакаев хинна йола моттиге. Единственное, Магомед Оздоев, цар хӀанз Греце ва, харц ца лой, цун тренером вовзам хьо. Вай Ангушт команда йовз хьона, йовзий? А цар тренер малав хьона? Тренер хац бакъдар. Да, тоже не увлекался, честно сказать. Не настолько увлекался, ты чё? Мовсар Евлоев, это UFC боец. Цун тренер малав хьона? Тренер, точно не знаю, кто у него тренер. Тутаев вар цун тренер, хьалха хинна волаш. Джамалид Тутаев. Да, Джамалид Тутаев. А Муса Евлой вий? Муса Евлой вовзац. Я знаю, единственное, он за Калининград выступал, а так, в принципе, тренера не знаю. Цу Рахима тренер вовзий? Чапанов Виктор из. Ислам Тимурзиев мала хиннав? Ислам Тимурзиев боксёр хиннав, Дала гешт долда. Цун тренер мала хиннав? Евлоев Башир хиннав.